Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Si saging kaya kipupantagin tano si kumanga nganin di sasakuyan sang kaya dunia lagi dutamok kadato naguso lang-langwan adi paguraduradan yantay kelanon di na antay kedaglanon na ayamia kalala apa awinganan ayamia kalala aibian nagyang koto akababaluin yan adi tatap may sabab si ko kapatay pamana makuha nga din sutamok makuha nga din su kapakadaya sang kaya dunia madato ka sa may sangguler ka so mala kadato kadak lang kasi ko di sasakuyaan di paguradura din ang mga pipya okay na tatang kadang ka nganatan ka buto ginan ni emala apawing yan ayamar ganun na amay ka ro kami taluga ro ka mataman nakalipatan ka adna alungan na mori na ke beret kanyan nakalipatan ka suaymana na kapriparaduin ka si ko alungan ka mori gitu sabab aso sabad ko mga tao na keberawiran din nagyang ko adiran di kam beradusa sabab sagyang ko kalilipatan iran adna kapatay adna tama na agyang kaya kapuin tao sang kaya dunia kaupama ko gyang ko atau pagmuno niyan sulagi ni na manusia may sabab buko din yan di ka singanin ako kadato na kap mapipikirin so kapatay na masikan din yan utong gulaulaan upama ko gyang ko atau pilalim niyan so tamok o pagarin yan a muslim pagkuhan yan so tamok umadagla na mapipikirin adna kapatay mapipikirin na adna alungan na mauri na mapakay adin yan utong gulaulaan upama ko sutaw na katutusan yan katataduman yan adna alungan na mauri adna kapatay tamambuag yan kaya ipagtitanusang kaya dunia na dinyan din ng gulaulaan ang kotwa ikrarang ito no Allah subhanahu wa ta'ala kagiya katawan yan pagadapan yan so Allah subhanahu wa ta'ala si sa alungan na mauri nasa busamya pagamalian naginan so kapatay mababaloy mala apaawing si ko kapipiyagino sang kaya dunia na tanudan tanu ka si sagyang kay umatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na epituro na bitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maladin idi mapagidid sagyang kaya umat so kisampay so yamanan yan na idadiyan sa pagaltano 60 o 70 na sa pagpakalpas roon na kainutan na tanto na anda man niya ikaka baluya o di nakambaluya utaw si ko kapasa utaw si ko tanitiasa sa pupesaan yan sagyang kai tanto limitado kapagintaw si salungan na mauri pada rogudan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ku kapatay na makaumatan sa salungan na mauri mamakasurga so pumakasurga mamakanaraka so pumakanarakan wallah na iteling umas so kapatay indir pa sagyang kutua masa so kapatay pakang beberupaan atibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa lagi o kambing burtikan sesaugun sumaputi agumay tamakolor na adna apaka pananawagan yunadi munadin ya ahlal jannah tawag niyan sa mga tao sa surga na isampay wallahu subhanahu wa ta'ala ang tatuwag sa kulang-ulangwan o mga tao sa surga na mani sakiran na
mabintang yan naligin sa kapagilay niyan sa giyang kutay pananawag. Yashra'ibun wa yanzurun. Yashra'ibun wa yanzurun. Fayaqul, ata'rifuna ma hadha? Umani isakiran na pagilay niya nagyang kutay pananawag na tero nagyang kuta pananawag katawan niwan tunay ni. Na umani isakiran na pagiraw away katawan nami. Ginay suka patay. Umani isakiran na pagkikilalaw ng Allah suka patay. Sagyang kuta masa. Na ay man at tuwagan so mga tawsi ko naraka at turong kiran ya ahlan nar. Hey mga tawsi ko naraka na umanisa na yashra'ibuna wa yanzurun umanisa na dumingilo din na pagilay niya naging lumang kawarak sa pagpagilay niya naging utawan ipananawag na taros at turong kiran na ata'rifuna ma hadha katawaniwan tunay ni na mapturiran away kaginan sukapatay. Umani isakiran at tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pagkikilala kiran sukapatay umani isa na paliyon miya kailay. Umani isa tanong na paliyon pagkasagid. Na kuha nagyang kutwa kambing gito sukapatay apakang babarupaan na sumbaliin. Ililan. Na amay ka masumbali na tiroon si kumanga tao si kusurga khuludun fala maut. Haya ahlal jannati khuludun fala maut. Hey mga tao si kusurga na dayon sa dayong kanudun sa giyang kanan ayamanan niyan na kapipya ginawa inibigay kano giyang kanan kapakatigudaya inibigay kano na dedin kapatay. Khulud khalidina fiha. Dayon sayo tatapsiran na tigu Allah. Tatapsiran pamana tatapsiran sa giyang kutwa kapasurga na din akapatay. Terong mambusag giyang kutwa mga tao sa kunaraka ya ahlan nari khuludun fala maut. Hey mga tao kunaraka na tatapakano din akapatay. Na sa giyang kutwa masa sa giyang kutwa kaulaw-law to na ay katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na uwad na matay sa kapipya ginawa uda misabop sa giyang kuta pamana kaya kalusan ron siya kapatay na matay sa mga tao sa surga sa kapipya ginawa kapakapya ginawiran sa giyang kuta mana na katokawiran sa din akapatay miya pa sa din so kapatay na uwad man buwa matay tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa rata ginawa na agu kapakasindit na sa mga tao si kunaraka na palapalay siran matay kagiyang kutuwa matangkad sa ginawairan agiyang kutuwa betadiran na dayon sa dayon dinuto na din na abaw na natatapsiran ro din na nabalagi sa dunya gibwa kapipikiraw tao sa petaybu na ape kasope ito siksa yan na mapipikiran na anbo limita dunyan na amay kagiyang kuta mga tao kunaraka na maka tukaw siran sa din na kapatay na tanto makawida kaliran amiyawidiran na akala giyong kuta pamana sisiran miya tago sa giyong kuta marata abtad na ro siranon tatap na sumuso mga tao ko surga na roiran magdem pipi agiyong kuta limo ay nibigay kiran wallah kagiyang matangkad sa ginawairan alded na limitad wag yung kuta pintawiran sa kuta surga ay manalag na tatap siran ro na gitu itigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uda bukagiya kilosan rojo kapatay kasi yung bali so kapatay sa giyang utama sana mamatay siran sa kapipya ginawa na pangintano si ko Allah palapaletan no din mamakasulsi ko surga nagupalapaletan no mamakalidasi ko naraka di tano pamasaan so dunia tano sa ibet ron so alungan tano maure di tano simbiin so sa kamay to sang kay dunia sabatan ron simbiye so tatap ay pagintaw si sa alungan maure. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.